ກິນອະໄລ ກິນອະໄລ Wow. Okay. Ua kaab os, kaab kawg os. Tsam no ces cov nuav mus sib zeem lauj. Ok, tsam no ces peb noj mov na, peb noj tsis me os.